Allahu Rabbi, Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat di tolan sudaro, assalamualaikum nan kami pulangkan. Nan mulo-mulo kami sambahkan kapado si alek atau si pangkalan. Ai nan telah maundang kini jamuan jokok nan jauah surek lah dilayangkan. Pinang lah dikapurkan, sekarang lah hadir di jamuan, pandai lah raso baparatian. Palak lah raso bapalinduangan, jokok nan auih aia urang barikan, jokok nan litak lah babari makan. Sekarang lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka ka ini jamuan. Taragak di salero andak mamakan, taragak di talingo andak mandangarkan. Lah baraso dimakan, lah baraso di bibia, si tapi nyo jawab. Ai jokok di kami den, salah kundangan. Kandak biaso kami barikan, pinta biaso kami palakukan, jokok nan lai pantang tasimbunyi, jokok nan indak bapantang mambari. Sabab baitu katonyo kami, kok dari nan tuo duduak ka tatinggi, antah talinteh tabulakangi, nan tuo kok kurang dek kami tarapamudiai, samo gadang kok kurang dek kami tarapakauli. Oh, nan ketek kok kurang dek kami takasiahi, rila jo maaf barilah kami. Ai sabuahnyo lagi, parmohonan kami sidang nan bakandak di tabu nan manih. Oh, kok tabu di barang nan ado di kami, jangan manjadi upiah jo puji. Nak bakandak lamang sarato jo roti, cuma lah nasib di pihak kami, samato onde-onde jo godok ubi. Sabuahnyo lagi ka pinonton nan rapek, nan datang dari jauah, nan datang dari dakek, tuo jo mudo, gadang jo ketek. Lah baimpun bana kaini nyo alek, andak mandangarkan curito silawai, silawai ulang pado ini tampek. Antaro kami nan barampek, panah Arjuna jo sinar barapi, ka lah samo dapek. Ko silawai panah Arjuna lah malang sangik, lagu tak ado buah tak dapek, suaro lah gaparau. Lah babunyi belek, lai dicubo lah manangik-nangik, di damam salemo lubang iduang lah tasumbek, oh nan Iyo di muko lah nan rapek yo. Oh, sajak dari sanjo. Iyo. Iyo, di Aduh, jalan. Iyo, sanjo iduang lah tasumbek. Ya Nabi, Nabi Muhammad. Ya Nabi Rasulullah. Iyo, hai Tuhanku, oh Rabbi, Muhammad lah ado yang itu. Iyo, hai Rabbi. Maka iyo lai kuliba Allah di dalam dan lain nagari. Iyo, hai Mahkamah Adina. Alah malaikat nyo. Inyo Allah lai badiri, iyolah dengan sadih dirinyo. Alah dia itu sifatnyo, ibarat nan lai sopan, alah dari junjungan itu. Dari Tuhan yang ngasuh, kasihatkan dengan jasmani, sifat tangan tubuh begitu. Alah ka mangambang juo itu. Ai mangambang nan pituah di muko basamo. Iyolah dikambang juo itu. Sabalum dalam kami sabuik apo-apo singajo. Wai maaf dipinto, ilai kami lah ka bamohon. Iyo ka sapatah juo duo. Ka Bapak Wali Nagari nan mulo batamu, ai ka Bapak lah Wali Jorong saorang juo baduo. Alah ka pangulu nan rajo, ka mamak lah katikayo. Alah sabagai guru, alah samulah dek barati, lah di muko basamo, aluran den lai nyo ayah, ai sarato bundo. Lah ka pangulu nan rajo, ka carati lai pandai nan lagi cando. Oh iyo. Generasi ai kapado lah panitia peralatan anangko. Istimewa lah ka Pak Wali Sari yang nan duduak di muko, basarato lah tantu kawan-kawan nan hadir di malam nangko. Sarato kapado wali murid, anang katam tahun lagi. Kini ko istimewa lai nyo tanah, iyo ai karekan. Nanti ko karekan lah dinyo kami samo tukang juo. Itu ai ka Tuan Sinar Barapi. Alah urang Marina. Anamo iyo samulah bela salam dari kami aduh, iyolah dari Arjuna. Iyo ai banamo, oh ilallah. Pangajian. Nilai penting jo iyo sakali, di bidang adat iyo agamo. Nah, itu kalau dek iyo jo kito. Nilai pandang dek iyo lah lai. Nilai siang dek iyo jo malam. Baganti dek iyo nyo ganti. Nilai ambiak lah iyo nan saga. Ka badan Nilai tando dek iyo ka iduik. Nilai mati lai ka iduik. Kamudian lai iyo nyo hari. Nilai adat dek iyo lah kana. Oh, patang lah iyo jo pagi. Nilai adat dek iyo lah pikia. Oh, pagi dek iyo jo patang. Oh, malam lah iyo jo kito. Nan dipandang dek iyo jo mato. Didanga Nilai iduik dek iyo ka dunia. Samisal dek iyo badagang. Oh, samisal dek iyo badagang. Nilai lamo dek iyo jo lambek. Baraso dek iyo ka pulang. Oh, baraso dek iyo ka pulang. Ka kampuang iyo nyo kito. Kampuang dek iyo nyo asal. Nilai kito dek iyo balaku. Badolah iyo nyo. Nilai mantun dek iyo lah tanyo. Di mano lah iyo nyo asal. Oh, mulo lah iyo jadinyo. Alah, di mano lah iyo asal. Nilai mulo lah iyo nyo jadi. Oh, bisan lah iyo ka. Alah, di dunia lah iyo nyo ini. Lah sia pulo dek iyo nyo asal. Ai samo dek iyo sakali. Iyo basungguah-sungguah, oh, bumi lah ko taban, ondeh langik ko runtuah, bilangan lah ko sampai, ondeh olai. Suketan ko bangun. Malakek kurang, lalai iman ko jauah, di akhiratnyo kito ado bahatinyo rusuah, pikirilah nyo bana, alah, olah, olah, lai. Ayah dia jo kakak. Oh, di mano Urang baiman kito ko indak, urang balabo marugi ko awak. Oleh Allah dengarkan, bumi jo langik oleh Tuhan jadikan. dek Tuhan dijadikan. Alah, olah, olah, lai, ai sangaik ajaib. Allah jadilah ka bumi, oh, sarato lah iyo jo langik, lah dek mahado lah ka nyawa. Oh, nan ado mangarik, nyo kalau lah dipandang, ondeh, olah, oh, sangaik basari. Ai cubolah pantolan sudaro, mokasih Tuhan sudahlah nyato. Ondeh manjadi, oh, kan insan, oh, lai hiduik di nan ko. Den lai sudah basuo. Oh, amak lah kato dina, oh, kan itu ayatnyo, ilahi alah buduni, ondeh, olah, oh, tambahan pulo. Inyo ayat onak kami nyo baco, lai aku jadikan, ondeh lai insan sejati, lai aku lah bacantuang, alah, olah, olah, lai, ai ado bahati. Ondeh ado batalingo, olai kanan dan kiri. Buah-buah nyo mato, ai sudah tarjali. Ondeh sudah lah cukuik, iyo samo sakali lah. Itulah nikmat dari Tuhan Ilahi. Nikmat Tuhan, alah, olah, olah, lai, ai cubolah gana. Oh, karano kito, kito kurang lah barasa. Oh, ado basami, iyo untuak lah dek pandangan. Ado dek bahati, lai untuak dek pangana. Apo gunonyo dek lai pambarian Tuhan? Oh, di dalam lai nyo kita sudahlah boyan. Oh, hadis lai jo dalil sudah manarangkan. Ya atiullah dalam Al-Quran. Oh, dengan Rasulullah samo nan dalam. Ikuiklah Allah dek lai siang lah jo malam. Ikuiklah Nabi dek lai Rasul dek yang kiram. Alah dek itulah tandonyo lah dek urang iyolah Islam. Kok iyolah nyo kito urang Islam lah nan sejati. Ayo lai cubolah dek tampakkan tando jo bukti. Cubolah karajokan, hai patang jo pagi. Ondeh anak lai kui parentah Allah. Karajokan suruah hati pandakan. Sumbayang puaso lah puaso bazakat fitrah. Tambah itu leh andai adilah dek makan. Itu tandonyo dek lai urang dak Islam. Kok iyo kito dak Islam nan lah sejati. Ako indak lah dek baitu, urang yang waham, urang tu nan lah kami akan mangatokan. Alah dikatokan kafir antah Islam. Lah kamudian lah nyo hari, Allahu a'lam. Antah nan mahuni di narako lah di jahanam. Ko dewa gilun dilaikan lah manantikan. Lah jadi rasonyo soal iyo lah pangadian. Ko lah dari itu, ko ilang iyo lah panyuruhan. Lai puntuang lah di lah hanyuik, api lah padam, karateh lah balipek, juru tulis barajalan. Oleh ombak nan lah pulang, kapado lautan. Jo galanyo lauik dijadikan sampah. Oh, salamo di lamonyo. Ode nan indak, ode kan mangkara. Itulah dinyo bajadi dalamnyo banalah pangajian. Di dalam iyo pangajian agamo iyo dek Islam. Iyo lah saudaro. Sakian dahulu kami baco. Sabagai nan pangambangkan lapiak den nan lai pado malam nangko. Kini kami lah umumkan. Masyarakat nan basamo. Masyarakat yo dek Ampanu. Den nan lai akan lah khususnyo. Oh, den lai sarato yo jo maluang iyo nan pado lah umumnyo. Ado nan masih lah dek barado di rumah masiang dek masiangnyo. Bia nan sadang baota-ota mangikuti jo calon lah mintuo. Atau sadang duduak nongkrong di teras nan atau di pondok rundo. Bia nan sadang bakami-kami basigi-sigi di rumah tanggo. Talabiah-labiahlah dinyo bana kapado kaum nan tino-tino. Oh, tibo kaum nan tino-tino. Kalau iyo ka dibaco. Oh, kalau iyo lah dibasigi, yo memang yo banyak lah dinyo. Dek nan dek nan dek ka kanan, dek ka suok, dek ka muko. Apo ado sadang bapadak-padak mamakai pipa yo nomor 5. Atau sadang mamakai sangkuan nan sana gadang dek roda oto. Bia nan sadang yo balepong tik walau mamakai colak mato. Bia sadang bapadak nan dek ka dia mamakai padak pipa nomor 5. Bia yo sadang pakai kerudung walau mamakai kacomato. Bia nan sadang lah dek barparfum dek nan lain atau nan lain ko ado. Oh, bia mamakai lah dinyo parfum Fanwa atau jo Marlboro. Apa itu bana lah dinyo bana kapado kaum nan tino-tino. Bia ka tibo ayah-ayah. Kan lah iyo ado pulo. Oh, nan sadang masih yo lah barado. Di rumah masiang-masiangnyo. Oh, nan sadang iyo maoka-oka basungguah jo konco lah nan lamo. Atau sadang dek duduak nongkrong nan dini kadai jo konco lamo. Bia nan sadang minum teh telur walau maminum aia kapucino. Bia maminum teh paik walau maminum teh saronyo. Atau nan sadang mamakan lontong, kok ado nan sadang mamasan bakso. Bia nan sadang mambali rokok atau mambali gulo-gulo. Bia yo rokok lah dek Surya, walau rokoknyo lah F5. Bia nan rokok lah dinyo Hadi atau dek rokok Lukmannyo. Oh, dek lah sugiro nan dek lah datang dek acara lah basuo juo. Oh, basugiro barami-rami. Ka manuju lokasi nangko. Baok anak, baok lah minantu, baok sarajuik kasadonyo. Adolah tapi usah yo sanak tingga, baok kepiang sarajuik dek bahelo. Karano dek tipak lah dek mak labai, kan ado bana tujuannyo. Sasuai iyo lah dek nyo bana, obat pituah dek nan tuo. Oh, sungguah kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadangnyo. Sungguah pun silawai diadokan, tantu ado tujuannyo. Ayah itu dek mayo ngalang dana yo cari pitih sabanyak-banyaknyo. Ka Patuah tabuangan nan denyo kito di anak kirai isuak maso. Iyo bari balomba-lomba manuju jalan sarugo. Fastabiqul khairat, baitu dalil mangato. Mari kito dek barawatah baimpak pado malam nangko. Sado pitih nan tabao diimpakkan ka malam nangko. Iyo lai tu malam rencana yo malam bailah sinaro. Supayo pambangunan kito nak lagi iyo sudahnyo. Iyo itulah rencana. Lah dari kami lah nan baduo. Kini di taliak pinonton lah rami duduak di muko. Rami lah nan datang lai, rami lah nan tibo. Aduh, iyo bana tu rami pulo nan mudo. Aduh, nan lah anak-anak, si unyil, unyil ai galanyo. Tantu gambaranyo ari memang lah lain pulo. Lah lain-lain ragam, lah lain-lain salero. Oh, pangadilan tuo, pangadilan ka taraso. Ari ko iyo lah nyo bulik samato isi lah dibaoknyo. Tapi kandak nan mudo-mudo sansai ramanan sero. Kandak den nan anak, tapi adulang giliang kapalo. Iyo lah samo lah jadi mari lah pado malam lah kini nangko. Di mano iyo dek ka sanang, di mano bana dek ka sero. Oh, kandak nan kete-kete. Ya ulu nan lah dipanyato. Iyo mohon iyo nyo maaf kabake mamak lah kaki kayo. Oh, den nan lain sarato buya-buya lah guru-guru lah denyo kito. Iyo lai kami mambarikan sabagai hiburan nyo sajo. Sabagai acara-acara atau sabagai intermezzo. Acara nan kete-kete batahannyo di sanjo-sanjo. Kalau lah tangah malam lah banyak mambuek angko limo. Tapaso lah dibari, iyo lah di sanjo nangko. Ijo irama den nan lamo, den nan iko nan lah dio. Oh, irama nan baginda lah pokarnyo siap diamo. Maklum lah minambo memang penyanyi urang buto. Walau liau buto, indak jadi apo-apo. Namun suaronyo babunyi ganto sarugo. Iyo, dibari lah dinyo batalan, salah batalan jo duo. Lai maaf lah dipintak lah kapado nan tuo-tuo. Aku ami, ami lah kupi lalang lah kuku-kuku. Awak nak babini dek buah siko nak katuju. Apo ami, ami dek bilalang kupu-kupu. Mak labai nak tambah bini, kiro ininyo dek banyak kutu. Apo ami, ami lah kupi lalang lah kuku-kuku. Kalau pamiliah bini lah tapi bini mirip hantu. Apo ami, ami bilalang kupu-kupu. Sisil nak ka balaki, tapi calonnyo dek cangok tabu. Hei! Tajujung sangka bahamo, kona dano lah dek marano. Tajujung sangka dano. Ada tigo dan bapiti putiah palian sayang. Katiko den nak bapiti laku duo den lah kau longkang. Hei! Marano lah dek marano, tajujung sangka bahamo. Magano, magano, tajujung sangka magano. Aku ami, ami laku bilalang laku kuku-kuku. Pola bapoligami pulang ka rumah kanai tangkai sapu. Aku ami, ami lah dari lalang kuku-kuku. Siang nak kanai kaki, ko malam-malam lah kanai tinju. Aku ami, ami lah ko bilalang lah ko kuku-kuku. Udang gadih maraton pagi, ruponyo ado udang di baliak batu. Aku ami, ami lah dari bilalang lah ko kuku-kuku. Taragak anak lah babini. Indak katuju, ho, marano lah dek magano, tajujung sangka bahamo, ho, marano lah dek magano, tajujung sangka magano. Itu sabagai lah hiburan. Atau sabagai intermezzo. Oh, Iyo alah jo maaf kabake mamak rumah nan di siko. Dek nan lai karib nan lah jo bait, bakisah sarato lah jo bako. Kok kifayo badalah diri ambo mamak rumah sajo banyak di siko. Dek nan landai baitu nyo bana di padang pandang nan lah jo mato. Antah bahibur lah dek nyo, antah lah bahibur yo bedo pulo. Dek nan ibarilah hiburan tantu lah dini raso-raso. Oh, alah amai, amai. Oh, dek nan lai kan dini gayai juo. Oh, dibari pandai, oh, amai, amai, ayah, ayah, usahlah marago. Dek bana sabalai ayah, ayah buek nan iyo sakutiko. Abah tinggakan manusia sayang. Tadi denai ko, lamai tuan hari babilang ko jadi, adiak kini mamutuih. Lah manuju hari babilang jo janji, adiak kini mamutuih. Undangan alek lah tabuek kawan, palaminan pun lah bautang. Adiak sampai hati pamain kandenai, malu ka mano kandenai bao. Isen sampai hati pamain kandenai, malu ka mano ka koto kaden bao. Alah manyuruah kapalonyo tampalua. Sagalo incek mato mamandang denai. Antah ibo, antah gunjiang nan tibo, nan jaleh hati talanjua ibo. Sampai hati, anu pika denai, babaliak ka eo-eo nan lamo. Alah jaleh hati masih ka urang, manga denai, oh, ise cito-cito. Alah jaleh hati masih ka urang, manga dulu denai ko nan bahao. Lah jaleh HP masih bautang, manga babini bacito-cito. Itu yo alah amai, amai. Apa itu bana saleronyo. Onde layo kami denyo baingan jo paduan alah bapetai-petai. Ade nan lah bana petai-petai jo suaro lah mulai lah taburai. Iyo, iyo, ade nan lai karekan kito. Tolonglah sambuang nan lai salah sudah iko. Cubo nan rancak nan jo lagu nan sero. Ande, antara jo lagu nan lai silang taguno. Nan jo lagu di guri nan lai kan lah jadi jo. Di sambil makan daerah mati bari juo. Indak lah pariaman lai kan iko lah kana bodoh. Imbak katigayo nilai iko di saleronyo. Ayah ko kadayo lah kadayo sila pulang bala. Ayah ko kadayo, kadayo sila pulang bala. Onde. Sayok nan patah maraung kalah dalam sarang. Sayok nan patah maraung kalah dalam sarang. Lai sana bapadi Bapadi, bapadi salaribu anam. Oh, sanak bapadi, bapadi salaribu anam mande. Den lah bapaneh maro ujuang paranginan. Den lah bapaneh maro ujuang paranginan. Oh, sabalah, sabalah di kanduang sinan lah bayang serai. Ari lah larui, lah larui, oi lah tangah malam. Ari lah larui, larui, lah tangah malam. Lai ko ado kato panah adunan tagarajai. Oh, salah kito, oh, salah madabai malah jadi dandan. Bisa kito usah makatik manjadi dandan. Oh, salah pangapan apa-apa ni lah tu kini. Ai, sanak pangapan, ai, padi lah tu kini. Onde. Ambiaklah ka bani, apa namo si? Ambiaklah ka bani, apa namo si? Ka dipangakan makatik badan aku kini. Ka dipangakan malawai badan awak kini. Panahlah Arjuna, rodanyo sadang di bawah. Oh, panahlah Arjuna, rodanyo sadang di bawah. Oleh padang panjang lah di kawan, tanah lah di hari Jumat. Hari Jumat mangko danyo rami. Oh, di hari Jumat, hari Jumat mangko danyo rami. Kalau dek basayo, dek ambo bacando bala. Oh, salah tiok hari, dek isi kami kamari. Salah tiok hari, mancaliak isi lai kamari. Oh, banyak awak dahulu manjadi lakang gili. Karano tagiliang maharagonyo. Pinantu tengkah ko dapek, pinantu teleng. Oh, dek tasumbuah lah tasumbuah tulang rusuahnyo. Pinantu tengkah ko dapek bini sumbiang. Oi, tibo di anak dek bae tulang malah juo. Iyolah, jadi rasonyo. Jadi bagi baduo. Iyolah, tibo dek malu alam. Lah dek tarabi lah di dado. Elok-elok dikandakan, dikarekan kito ka sinar barapi. Indak lai tolong lah jelas sambuang nan sasudah iko. Ajaran lakukan babaso, baso. Alah, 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 alah. Urang lai manuntun lah pontong lini dahnyo. Lai urang apa lupo dek ado sababnyo. Lai tu ulah sabab dengan karano. Dari panah dek Arjuna lah sakarang nangko. Lai mato mangantuak supayo nak jago. Alah, pitatai patitikan lai ado mangato. Alah, alah, iyo babini lah di malam kini nangko. Mano laki takuik jo bini. Anak sampai sudah mandanga silawat ulama.